Sa festa fut cumintzada beni. Sa primu dia su palcu fut totu beni cuncordau e in pitzus is cantadoris de Cabesusu ingiriaus de folla de canna frisca tessiant fueddus e serrànt sa torrada cun finesa e arti manna. Tando cumentzàt su biribimboi de bàsciu, contra e mesu 'oxi. Is prus antzianus, chi ancora arrennesciant a cumprendi totu cussa poesia, cumintzànt a bisai a ogus abertus e ddis cumpariant innantis Santu Jacu e Santa Bràbara ammesturaus cun Danti, Beatrice e is balentis antigus de is contus de Omeru. Is giòvunus cussas cosas no ddas cumprendiant prus e no teniant sa passièntzia de ddas ascurtai. E fut po custu chi sa dia de is cantadoris, in pratza de Santa Bràbara, genti nd'iat sempri pagu, giai totus antzianus, sètzius sèrius sèrius in is cadiras chi iant tragau de 'omu. Is giòvunus, invècias, si pinnigànt in sa barraca po si bufai una tassa de birra o si fiant una passillada in su stradoni po nci passai s'ora. Ma mancai a issus no ddis essat praxu, in bidda is cantadoris no podiant mancai. E nosu iaus fatu de totu po no ddus fai mancai. Candu furiaus passaus a domu de tziu Arremundu po sa cica, issu s'iat nau a nosu puru su chi naràt dònnia annu a totus, Castiai, deu bintimilla francus si ddus dongu, però depeis betiri a is cantadoris. Chi no 'eteis a is cantadoris, nudda dinai. E ita arràmini, sa festa chena de cantadoris no est festa. Is botus chi 'eteis andant beni po bosatrus ca seis giòvunus e si praxit sa mùsica moderna. Ma a nosu antzianus no si ndi 'ogheis ni cantadoris e ni fisarmònica. Una cosa po un'antra, narai, su sonadori ocannu e chini est? Chi pentzu ca eis a betiri a Efixeddu Lara, o teneis atra idea? No, ocannu no fait a ddu 'etiri, dd'eus arrespustu. Ma nd'eus agatau un'antru de Sruexas etotu, est giovuneddu, ma custu puru sonat beni, at fatu scola cun Efixeddu Lara. E giai dd'apu cumprendiu e chini est, si ddi fait tziu Arremundu. Ma is pichiadas de su maistu funt totu un'atra cosa. Mirai ca sonadoris che a Efixeddu Lara si nd'agatant pagus. A ogna modu, innoi nc'at bintimilla francus. E mi, no scaresciais is cantadoris, chi est cussu in bidda no nci abarreis. Un'atra cosa, mirai de 'etiri a is cabesusesus, no fatzeis che a is silianesus ca circant sempri a is cantadoris de Campidanu. Sa 'idda nosta, giai ddu scireis, po cantadoris at sempri tirau facias a Cabesusu. Po atra cosa no, Ma po cantadoris giai, sempri a Cabesusu, po cantadoris. Tziu Arremundu fut òmini chi su fueddu ddu manixaiat beni e cust'arti issu no dda imperàt mai po collunai sa genti, ma sceti po fai cumprendi a is atrus, in d'una manera lìmpia e segura, is bideas chi issu portàt in conca. Po custu sa genti dd'ascutàt cun gana bona candu issu teniat cosa 'e nai. E diaici cuss'annu puru in bidda ddoi furiant is cantadoris cabesusesus in pitzu de su palcu, totu ingiriaus de folla de canna frisca e cun d'una lampadina alluta dus pramus a pitzu de su capeddu, cantendi otavas, modas e batorinas.